Va ora in onda Casa Stipancich. E cos'è sta roba? Boh, boh, va ben, ciò. Basta che cominzi. No xe finì ancora. E alora? Alora, Brian, eccoci. Ti è piaso el pranzo? Vuoi anche un tocchetto di strucolo di pomi? È ancora caldo, se vuoi. Bon, bon, mangiamo, dai, sì, così dopo ti vai a distirare un pochettino, che ti fa bene, e ti fai una bella spavata. Giusto. Marisa, ascolta, dove lo mettiamo? Ciano, speta che sparechio, così dopo spostiamo di là e stramacchio in cameretta di Marino. Va bene. Amore, ti va bene andare in cameretta dove una volta faceva nanne papà, eh? Se vuoi, puoi anche impicciarti la televisione, sì, così magari ti guardi i cartoni e ti indormenzi meglio. Ma sì, dai, guarda che è bella quella cameretta. Eh sì. Orca, Brian, ti sei sbrodolato tutto indosso e ti sei sporcato le braghe. Speta, speta, che andiamo un salto di là in bagno e ti aiuto a forbirti almeno un poco, dai. Allora, Brian, vieni con me. Za finì? Come? Ma mi volevo andar avanti, scusa. Ah, xe bona. Ciò, mi no capiso sta roba.